Ti Masakbayan. Kat ita papagayam, isagot mi kada kayo, ti paggibusan, ti seryeta yu ita alawas na pauluhan. Bastarda, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Mayat nga agpay sa unwad na kabukbukudan na balay. Tapno saanen nga agabang. Nadadail nga minen di basit abalay ijay-iday anapanawan. Naanay. Pagsaritaan nyo kadagiti kakabsat ko, tatang. Mangtedak ka ni mami iti pagpuunan. Paggatang iti semento, kanda dumapay ama araman. Alaman nga Rod, tapagsasaritaan mi day ta anak ko. Bareng no kayat da. Angam no di da kayat. Awisek ni Mario akaruba. Tagawid kami di probinsya. Takaduak nga agtrabaho. Taga iji probinsya mo't ni Uncle Mario. Saan ka di, tatang? Wain anak. Isuti kagiddan mi ang nagpasyudad ang nagbirok iti pagtrabahuan. O sige, kasarita yung arod, tatang. Kat ala, umawagak tumanan. Wain anak. Bye-bye. Ay, awan man ang trabaho ta pare. Aguray tamanan, no adda maawat ni Forman at trabaho. Nabayagtan dito'y syudad. Kamdakal iti baybayadan ta nga abang iti paggigianan tayo abalay. No kwentaan, tinaibaybayad iti abang ti balay. Dakal ko maakwarta no inurnong tayo. Ising-singasing nga rod ni Jane, ngagsubli tayon ijay probinsya. Agaramid ta kanumanan iti hollow blocks a paralako. Agaramid tamanan? Mayat matapagsapulan day jay. Ulakid di kanayon nga adda ti materialis a mausar. Kayat mo kaday, ngagsubli tayon ijay probinsya pare? Unsa pare? Makamula tayo pa ijay. Uray marunggay kan kamote. Nakasaritak ni Pari Mario, kayat namot agsublin ije probinsya. No saan ta maalukoy ti anak ta nga agsubli ije probinsya, makaamudan, tadadakkel dametan. No di da kayat apanawan ti trabaho da, ay kat bayan taidan. Wen lakay, mabiyagdan ti bagbagida. No manok kuma, ket may sinadan iti inada, tamakasapul dametan iti kananda. Sursuruan dametan ti agbiag, baban iti bukod da apang lakagan. Rugyan tangarudan ti agimpake kadag iti gargaret ta. Wanen tawan man ang trabaho mi. Imbag nga agpayso ijay probinsya, tano nagagat ka nga agmula, adda maapit, kalpasan ti sumagmamano abulan. Imbag man, ta nakalagip kayo matlaang ang nagsubli diti probinsya. Un manang, ta nagkatrabahuan kami idi kanay pare Diego nga agaramid iti hollow blocks. Isumot lagayam akasla adda nakakitkitaaken ka. Ngam saan ko laeng amalagip. Pagaramidan tayo nga iti hollow blocks manang. Nalawa mo ti arubayan to'y balay. Adda kada kayo ano dito yan. Paikan yun ton iti yero tapno adda paglinungan nyo. Mga ramid kami pa iti basit abalay may manang. Adda kayo dayta. Imbag dito, saan kayo nga agbayad iti binulan nga upa ti balay apagyanan nyo. Pagyamanan mi kini Jane, tamang ted iti pangrugyan. Awadan da Paula ken Diego dito'y syudad. Nasaysaya at sano sumurot tamat ijay lugar da Diego bakit? Kayat da nga ta mapantamat ijay. Damagan tanto kadakwada ano kayat da. Imbagi jay, tano adalakit kalapaw, mabalinan. Sari na masapul ti pagyanan nga abangan. Ay nasaysaya at sano mapantalagan ijay ayanda. Awagak ni Paula, no anya ti kunada. Awagam nga rudan. Tapno amuta, no kayat da sumuro tamat ijay. Imawag ni tatang itay. Dinamag na numabalin ka no asumurot da ditoy. Tagkalapaw da kanumat iti asidagta. Hawain ko namon, tagtitinulong tayo nga agaramid iti pagyanan tayo.
Kayat mo nga rod nga umay damit dito, lakay. Una, kabaalan pa'y mat ni tatang ti tumulong hagaramid to iti hollow blocks. Ala nga rod, taday ti bagak kadakwada. Maragsakan dalakit di. Amo damat dito tim imay da idain. Igid lang mat ti kalsada nito'y ayan tayo. Kuna kano dagi dyan nakta, ijay da kanon, tada kano trabaho da. Amang ano di da kaya ti agaramid iti hollow blocks Nga taa, kay kayat da ti agwaiter. Danda ni malpasan ti balayo. Uray saan nga isuunay ti dakkel, tama ko na akabukbukudan nyo abalay. Awan manang, dakkel pagyamanan mi kini Jane. Tanang tayo di ti maaramat para iti pan nakaaramid ti balay mi. Imay timulong ni Mario ang nagaramid iti balayo. Iso nga kamot tumulong no ipatarimaan da di balay da. Wanwanang, mapan kami mat kinitatang, tapno mabit amalpas. Mayat diti probinsya, mabalin lata ti bayanihan ako nada, panagtitinulong. Wen nga rod, ijay syudad, ure ka rubam, saan mo pa'y nga mo tinagan na? Iso nga rod, amay mayat matlaeng, no awan ti trabahom ijay syudad, agyan kalaengen dito'y probinsya. Hello, anak. Agar-aramid dan iti hollow blocks. Kasta ka di, Mami? Ado ka di matlaang taggatang? Wan damo pa'y laeng ket addan nagorder. Inton bumaybayag, masigurado nga dapay umay agata nga agapo iti sabali a barangay. Nasayap no kasta, Mami. Aday bagag. Sinong bata ko ni Frank? Ti European ka di akong kunam? Wen, Mami. Agawid kami to dita, taong may kami pumasyar. Kan, ditan tumatan ti pagkalaysaan mi. Ay, kasta mabayag ka di pa iti panagawid yo. Basta aguray kayo lata, Mami. Itisan nga agbayag, adda kami to ditan. O sige, Mami. Umawag ak tumanan. O sige, anak ko. Bye! Sinungbatan kanon ni Jane, jay European nga agar-aram kan kwa na. Frank kano tinagan na. Iyawid nanto ka di ditoy, jay agnagan iti Frank, manang. Wen kano, agkalaysada kano apaman asumangpet da. Ay na, makamanugang ak iti sabali apule. At dantumat apukok nga imported. Ay, jak la ni namnama, akastoy ti madanon ti ubing, adanda ni jak kayat nga si kaswen idi, ta jak kayat nga adda sawsawir na. Ado nga agpayso tinaglabasan na rigat ti anak ko. Umuna kat nasapaan na tay day di inhana. Husto laang di insingasing ko ken kaidi, nga alaem taputot mo kat nga rod. Iso akanayon ti poon ti ririmi idi nga agasawa. Ita, isugayam ti makatulong kada kami. Iso amadi ti mangidadanas iti tao, uray anya ti kasasaad na. Ta saan tayo nga amo ti mapasamak iti masakbayan. Di ka matagtagtagarin, adda ka di parikot mo. Ay, pampanunutak man ti imbaga itay ni Manang Betty. Diyay ko na amadi ti mangidadanas iti tao. Pudno ti imbaga na. Di tay amo ti mapasamak iti masakbayan. Adda dagiti nakakaasi nga agbaligi. Adamot dagiti nasaliwanwan. Ngam saan nga agnanayon ti kasasaad da. Dayta ti pudno, mare. Adda dagiti nangato ita. Nga maipababadan to inton madanon ti tiyempo. Kasla kanyak. Inuy-uyaw ko ni Jane. Tanangato ti panagkitak iti bagbagik. Kat nababa ti panagkitak ka ni Jane. Ngam ita nabaliktad ti pasamak. Saan ka di? Wan nga rod. Ni pay Jane ti mang tultulong kada kami. Ala, husto pa iti panagtrabaho yo, tamangan tayo pa'y. Mangan tayo pa'y kano kakadwa. Aduman ang tinaramid tayo, hollow blocks. So yan pa'y iti danaom na ito'y hollow blocks, tapno may at. Da kaminton ababa iti mang suyat tata.
Uray para suyat kami, taisupay amay tulong me. Mayat da ito'y atrabaho tayo. Uray babae kami, at damat maramidan me. Ay, katuna. Uray babae tayo. Makatrabaho tayo met, no kayat tayo. Babati ka kaday, at inasingpot a tao, kat aywanan ti Diyos. Mamati ak nanang. Kas kuma iti napasama kada kami ka ni Jane. Bilibak iti kinasingpot ni Jane. Wan nga rod nanang. Nagsakitak. Ngam gaputa nagbaligi ni Jane iti biyag. Kinaasyanak. Iso na sila wan tinakulaapan na panunot ko. No maminsan, dagiti pasamak ti mamagbaliw iti tao. Wan nga rod nanang. Pudno dayta. Ti panang tulong na kanyak tiga po ang nakaamirisak. Iso ang nagbabawi kan nagbalbaliwak. Kat ni Jigo iday, saan anaanos? Ita, kaya't napaingagyan kami ditoy, ay nagbalbaliwang. Kasla tinasaya at nga aramid ni Jane tinamagbaliw kan kwa na nanang. Wen, dayta mo tinadlaw ko, anak. Ado tinalako tayo ahalo blacks kakadwa. Kastoy laangan ti aramidan tayo. Ilasin ko ti puunan. Anya ti kayat mo asawain manang. Amin aganan siya, iso ti pagbibingayan tayo, tawan mo't sabsabali kada tayo. Ado ti bingay dagiti lalaki, tanarigrigat ti trabaho da. Ay, dayta ka ikayat yung lata nga itid kanya hakta nakapsutak mod. Basay ti maitultulong ka. Napigsa kayo pa'y matnana. Agpapada ti maitad kadagiti babae. Ngam nangat nga tumat kadagiti lalaki. Ay, agyaman kami balasang kao. Ay, agnanayon kumaday to'y anegosyaw. Tapno, agnanayon mo ti trabaho. Ay, basta mayat ti aramid tayo ahalo blacks tata. Umadumot ti parukyano tayo. Hello anak, kumusta am ka di ti negosyo tayo? Kumustahan kayo pa'y sakbay ti negosyo, Mami? Nasaya at kami matlata, balasang ko. Nasaya at nga rod no kasta, Mami. Mom, maragsakan kami amin dito'y atrabahador. Tauray dagiti babae kat agtrabaho da. Oh, anyamat nga ti trabaho dagiti babae, Mami. Para iyawat ka dagiti masapsapol. Agispray iti halo blocks ken para dalos iti aglawlaw. Maragsakan hag. Ado kayo gayam di ta trabahador. Mayat, tapno adamot pa kakumikuman nyo. Mami, dandani kami sumangpat. Kasta ka di anak. Ay na, padaanan mi nga rod ti isasangpot yo, anak ko. Dandani ka nun sumangpot da Jane. Kadwa na ti agbalin nga asawa na. Ha? Ay na, sumangpatan ti anak ko, kan ti manugang ko nga imported. Na, unay mo't day ta imported nga ibagbagamon kabagi. Sumait, made in Europe nga raw di imported. Ay, kasla kaano laang idi saan ang makawayas ang mapanag-eskwela. Ita, makiasawan. Imported pa, iti mga asawa kinukuha na. Ay, won man laangan. Imported, no imported. Isulaeng ti makaasawa di tao iti imported. Umay da ko mga raw, tagkasardan. Agpakasar tayon taon. Ay, agpakasar ko nam kabagis ngam. Adda ka di pagpakasar mo, ha? Ayun gayam Ay, kasano nga da pagpakasar ko. Kat trabahadorak lang, may. Agam babae mo ti anak ko. Saan ka di, alalaki ti aggastaw? Ha? Ay, kitain nyo ti dimsaag ang kadwa tinapintas a babae. Nagdakkel a tao. Asaol dagiti matana, ken puraw ti kudil na. Ay, punay, ay. Ha? Ay, ti imported daytan.
Ni Jane nga anak ko, ti babae. Apay, kaslanas daw kayo amin. Umay kayo, taado ti awit mi. Umay kayo sumabat. Ay, sabten tayo ida. Ado ka no ti awit da. Ay, nay, saan mo't nga agtagtagar ti lalaki? Umisem-isem laeng. Di na maawatan ti sa utayaw. Imbag man, tada kayo amin dito, eh. Jane, anak ko. Di mo pa imbaga nga itagayam ti isasangpot yo. Talaga nga yung gagara ka saan nga imbaga, mami. Ay na, naragsak nga isasangpot yo, balasang ko. Nasayat mat, tanapigsa kayon, auntie. Maragsakan tanagbaliw ti ko na ni mami nga itsura yo. Day takat gapukan ka, balasang ko. Pakawanan na ko, ma. Nabayagan napakawan kayo, auntie. Adamot pagsayaatan tikin ay strict tuyo. Tanapandayak, kat nasursurok amin at trabaho, nga uray ubingak pa'y idi. Agyaman tasaan ka nagimula iti sakit tinak, balasang ko. Kablaawan kayo, balasang ko. Agyaman kami, mami. Kablawan kayo iti imported a manugang ko, anak ko. Ala ni tatang, apay imported. Pudno may anak, imported ti asawam. Ala, tarasin nyo ti agaramin iti imported nga apo ko, kwan. Ala ni tatang, pagkatawaan nak. Pudno ti imbaga ka, anak. Kaya't konti madaan iti apo ko nga imported. O sige, mabantayo amin ijay balay, kakabsat. Agraragsak tayo ijay. Alain tayon kakabsat. Katsapay kuma, tamanayon ti ragsak, dagiti kakalkal laysa. Ditan papagayam, tinaggibusan, ti seryetayo itaalawas ang napauluhan. Bastarda, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo, ni Steph Mero. Ganiti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWD 540. Kanda ito'y nga stasyon. Agyaman kami, iting kay Panang Tarabay.